Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayam Frankie a dinan dinakamat ti lugarna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, adu dagiti mangmangngegko maipapan iti nobiak, ngem diak inkankano gapu ta mas ad-adda a rimmingbaw ti panagayatko kenkuana." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Frankie ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Daydiay a klase ti babai ti kayatmo nga asawaen, Frankie? Apay, nanang? Apay a kasta ti saoyo? Adda nakasabatak dita ili. Kasla dina nakita ti tao. Hello, Auntie Dina, dina pay kuna. Amangan no dinakay nakita, nanang. Kasano koma saan ket nagsabatkami? Tinaliawnakto pay, ngem di man la nagtagari wenno immisem man la koma. Pasensiaanyo lattan. Amangan no nairana laeng a madi ti moodna. No kasta, masikogka, Chelsea? Nasken kadi pay nga ulitek nga ibaga, Frankie? Nanang, intay dumanon idiay balay da Chelsea, ta tulagentayon ti panagkasarmi. Talaga kadi nga asawaem daydiay a babai? Ngamin, no siak laeng a maysa, diak magustuan ti style-na daydiay a babai. Saan koma nga umanay, diay dina nangpansinan kadakayo. Amangan no madi ti moodna idi. Saanmon nga ikalintegan, ta saan laeng a daydiay a gundaway. Ken adu pay ti mangmangngegko maipapan kenkuana. No aniaman dagiti sayangguseng nga nangngegyo, awan kaniak daydiay, nanang. Ay-ayatek ni Chelsea. Ket nakasaganaak a mangawat no aniaman dagita a pakapilawanna. Pare, nabayagen a saantayo pay a nakapagsasango a naginum, a. Pasensiana, pare. Doble kayodnak ngamin ita. Tapno maipaayko ti nagarbo a kasarmi ken ni Chelsea. Apay, masapul aya a nagarbo ngamin? Di uray man simple koma laeng. Ti importante, pare, agkallaysakayo. Maminsan la mapasamak iti biagmi dayta, pare. Isu a nasken ngarud a nagarbo tapno agbalin a nakalallagip dayta a pasamak kadakami. Rummuarkan ditoy siled. Mangantayon. Mangankay lattan. Saanak pay a mabisin. Ania? Umayka ketdin. Dika agbisbisin. Amangan no mabisinan dayta sikogmo. Diak pay ngarud mabisin. Apay aya a dagullitka? Dayta ngarud, anakta, ti pampanunotek. Ay, Apo! Saanka met a maaw-awatan, Frankie. Saanka a mabisin? Wenno dimo la kayat a kasango a manganda, nanang? Parehasda. O ania, napnekkan? Manipud nagnaed ni Chelsea ditoy balay, manmano a makigiddan kadatayo a mangan. Wen ngarud, naminsan wenno namindua laeng a nakisango, kasla mapilpilitan pay. Pasensiaanyo lattan, tatang, nanang. Kapigsaan ngamin ti panagnginawna. Saan nga umanay dayta a rason. Ti kunam ketdi, dinakami kayat a kasango a mangan. Saan met nga iti kasta, nanang. Ay na, Frankie, nakadkadlaw met ket. Ti kunam ketdi, dina ammo ti makibagay. Kas koma ita, imbes nga adda ditoy ruar, saan, ta adda manen iti siledyo nga agkulkulong. Adda maibagbaga da nanang maipapan kenka, Chelsea. Ania ti ibagbagada? Makadlawdan a, ta dika man la makisango a mangan kadakuada. A kasla, karugitmo ida a kasango. Diak pay la ngarud mabisin met. Alangan met a pilitek ti mangan. Wen a, ngem kanayon lattan a kasta. Sapay no inka mangan, makitam ida dita kusina. Dika agsao. Kasla awan nakitam. Talaga gayam a sipsiputandak, a? Saan a panagsiput daydiay. Saan met ngamin a nasayaat daydiay nga ar-aramidem. Kasla met latta ason a labaslabasam dagiti nagannakko. Ipa-renovate-ko man diay daan a balay, Tatang. Nay, apay a pa-renovate-mo? Idiaykami koma nga agnaed nga agasawa. Ta ni, dina met agkaawatan ken ni Nanang. Ket wen a. Awan parikut iti dayta. Total, awan met la ti agnanaed idiay. O sige, ipa-renovate-mo ngarud. Idi pay koma ngamin nga immakarkayo a. Ay, nakaaya met, baket. Kaskala ania dita? Pasensiaanyo lattan ti asawak, Nanang. Saan a bale, manmanokayton nga agkita inton makaakarkami. No ania ngamin ti impakpakanna kenka, a. Ta kasta la unay ti panangayatmo kenkuana. Gapu kadi ta napintas? Ania kay la ketdi metten, Nanang? Iti met kuartomi daydiay. Ay, sus, amangan no anian ti napasamak iti asawak. Kunak la ketdi no ania ti napasamak kenka. Apay manen aya? Ania manen ti pagkaskastaam? Oh, apay ti kunayo? Diak nangngeg ti pagsarsaritaanyo. Awan met madi nga imbagbagami maipapan kenka. Ay na, dinak man pagbalinen a saan a makaaw-awat sika, Frankie. Ay, diak ammo kenka. Aglablabeskan. Agyamanak ta nakaakarta met laengen. Awanen ti mangsipsiput iti amin a garawko. Ta sino koma ti mangsipsiput kenka? Ni nanangmo a. Pagarupmo la dayta. Ania koma ngay ti gapu a siputannaka? Ket isu la ti makaibaga a no apay. Ken maysa, ammok a sipud pay, saandakon a kayat a para kenka. Ti la mapampanunotmo. Ngem daytoy ti ibagak kenka, a. No saandak a kayat, saan laeng a. Apay ti kunada, kayatko met ida? Ikkannak iti kuarta, Frankie. Pangaramatam aya? Adda met kayatko a gatangen, a. Ken ilayonkon ti gumatang iti bado ni baby. Sige ngarud. Makaammokan a gumatang iti badona. Saanka a makuyog ta adda aramidek idiay away. Wen, kabaelak met. Ala ngaruden a, mangtedkan ta mapanakon. Sayang ti oras. Nay, nakadagaska man, Frankie. Wen, Nanang. Ta umaykay awisen ken ni Tatang. Kaduankay nga agburas iti kamatis inton bigat. Nay, wen a. Awan met ti napateg a papanak inton bigat. Ni Tatang ngay? Sabagay, ibagayonto kenkuanan. Ala, ibagakto inton sumangpet. Na, ayan ngay ti naluto a masida? Daytoy met la insanko idi agsapa nga innapoy ti adda ditoy. Chelsea! Ayanmo ngay? Ayan ngay ti linutom a sidaen? Awan pay. Aglutoak pay laeng. Ania? Ania ti orasen? Pannanganen. Mabisinen a da Nanang. Naiturogko ngarud. Diak met napuotanen ti oras. Salbag dayta a turog-turog. Na, ala wenen, aglutoakon. Uray saanen. Dumagasakto dita istoren iti dilata a sidaenmi. Mabisbisin da tao, kastoy pay. Anusantayon a daytoy dilata a sidaen, ta di met nakaluto ni Chelsea. Mapaglutom aya met ti tao a sadut. Imbag man ta nagluto pay iti innapoy. Insaanko ketdi dayta, sakbay nga immayak ditoy ita agsapa. Na, ket ania la unayen ngay ti inub-obrana? Nakaturog, a. Masuronak pay itayen. Mabisbisinak, sa awan pay la naluto. Naimbag a ta napanunotko a masikog, ta diak ket nakaisawang iti pakasairanna. Dayta met ngamin ti ibagbagami kenka idi, ngem dika met namati. Ania ngay ita? Adda itakay manen, Nanang. Ala, mangantay ketdin. Frankie. Frankie. Apay, isturboka iti pannaturog? Isturbo nga ibagbagam. Salbagka. Aganakak san. Agsasarunon ti panagsikal ti tianko. Ania? Aganakak sen kunak! Tulongka kadi! Dika agunget a. Mabiit laeng. Innak mangkita iti paglugananta. Ta mapanta idiay ospital. Apay, nangibatiam iti anakmo? Awan met a saklotmo a nagsubli ditoy. Sinublat ni Manang Julie. Ipapainitna idiay ruar. Adda manen ni manangmo. Inton kuan, adda man makitanan a pangdillawanna kaniak. Ania kadi manen dayta nga ibagbagam aya? Agpayso met. Sigurado nga isu ti immay, ta umaynak manen siputan. Ala, agsardengkan. Daytoy ti madi kenka. Puro negatibo ti kitam kadakuada. Ania metten ti kastoy? Frankie! Saklotem man met ni baby! Ay, nabambannogak a naggapu idiay away. Mabalin nga awirem pay laeng, ta iridepko biit. Sublatekto inton madamdama. Ti kunam kadi ket sika laeng ti mabambannog? Hoy, Frankie, a! Saan a gapu nga addaak laeng ditoy balay nga agaw-aw-awir, ket saanakon a mabambannog. Awan met ti imbagak a kasta. Ammok a mabambannogka met. Ammom met la gayam. Apay ti Wenen, wenen! Siakon ti mangkita iti anakta. Maturogkan no isu ti kayatmo. Nanang, adda kadi ni Tatang dita? Adda met. Apay aya? Itedyo man dayta cellphone ta kasaritak biit. Ala, mabiit laeng ngarud. Oh, hello, anakko. Tatang, pakialisyonto man diay sibug ti kamatis. Ken pakilinongyo met laengen diay nuang. Ne, apay, adda papanam? Agawirak, Tatang. Isu nga anusanyon, a. Mayat ti dadalusam ti kukumbita. Ngem dika pay nakaluto. Aldawen. Dinka agluto no mabisinka. Siak a mabambannog iti away. Siak pay la ti paglutuem. O di aginanaka ngarud no nabannogka. Ileppasko laeng daytoy, saak mapan agluto. Ay, unay daytan. Makauman ti kasta nga style mo. Pinalpalabasko laeng ti kasta ugalim idi masikogka tapno ammom. Ket, ita ta saanakon a masikog, saanmon a mapalabas, kasta? Ay, unayen aya. Ikkannak pay iti at-atiddog a pasensia, Diosko. Ita man pay a naisar-ongka ditoy balay, Frankie. Umayak man makikape, manang. Agkapeak koma idiay balay itay, ngem makapaawan ganas. Ala, agtimplaka latta ditan. Adda napudot a danum dita termos. Apay ngamin aya? Nagapakayo manen nga agasawa. Ania pay ngay, maum-umaakon a talaga iti ugalina. Sobra ti kinasadutna. Ket dayta met ngamin ti ibagbagami idi kenka, ta isu ti ibagbaga dagiti makaam-ammo kenkuana. Kunak a no agbaliwen, no agasawakami. Ngem saan met gayam ta ad-adda pay a simmadut. Ay, no awan la ngata ti anakmi, insinakon. Dakayo met gayam, nanang. Umunegkayo. Diak pay ket nakaidaldalimaneken. Naa, unay met a kinawara toy uneg ti balayyon, Frankie. Diak naisimpa a, ta aglablabaak kadagiti namuronganmi. Ania, sika ti aglablaba? Ania ti ar-aramiden diay asawam? Addada iti anakmi idiay kuarto. Matmaturogda. Gapu ta nakaturog diay anakyo, maturog metten. Ay, apo, unayen dayta. Imbes koma met nga umay agisimpa kadagitoy a wara. Dika kadi mabain ken ni Nanang? Nagdalus ken nagisimpa kadagiti wara? Pagbainak koma, ket diak met imbaga a dalusanna. Ania? Ket agpayso met. Uray koma no isu la ngamin ti aramidem ti agdalus. Saan ket a matmaturog. Nakaturog ti anakta, maturogka met. Iparitmo a maturogak, kasta? Saan met. Ngem no mabalin koma, adda met orasmo a nga agdalus. Ta ni, nakababain no adda umay a tao ditoy balay. Ken nakarkaro manen a nakababain no makita dagiti bisita a nawara ti uneg ti balay. Adu pay a panagsinnupiat, adu a pannakisarita iti asawak ti inaramidko, ket nasayaat met ta iti panaglabas ti panawen, adda metten bassit gimmagetan ken nagbaliwanna. Ita, makilangen metten kada Nanang, Saan a kas idi nga yad-adayona ti bagina kadakuada. Toy pagayammo, Frankie. Agyamanak, pagayam Frankie, iti daytoy a pakasaritaam. Tunggal maysa, adda ugali ken pakapilawanna. Tay kunadan, awan perpekto a tao. Ket no adda man saan a nasayaat nga ugali ti asawam wenno partnermo, anusan a bagbagaan iti nasayaat ken naalumamay. Marisut ti saan a pagkinnaawatan babaen iti nasayaat a sarita. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Frankie. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Rizalin Roman, ken iti madireksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.